Muryo bamasaba mwenayo ise Kamasina Dorcas Kimono umwakanisi we program Lumasaba to the world natabule numukeni isi mumanzile khumala embuka omukeni Honorable John Musila mbu Honorable mulumasaba balanga base simanya ta Welukosi. Welukosi aha Welukosi John Musila simama Oryo kana anyowe khurebe Wele khakaba khabumbu wabumba likulu ne sibala wabumba omwana mumasaba wamwamisya esituluku wamurewa nanyanga wamupa ebulafu wamala wamuwa chikhabi wamuwa byosi waloma oli kamaloba kano kako kamakunda kano kako uli kano lyachachake mubwenomo wamuwa chinjiji chindayi wamuwa biyilila wamuwa kamaleya wamuwa bibyamo bilayi oryo Wele khakaba khabumbu khubuyile sina khulekhe sina wamuwambisya kamafumo kataru Oli lino lisakha, oli wamala lino lifumo, oli wamala lino eswakili. Wamuwambisya bibindu bikhali bitwela ta, akhaba ne kamayika wamuwa kataru, waloma ori yuno papa, yuno mayi, mala bano babana. Oryo welekha kaba khabumbi nikho khukhwamamwo wakhuwa chinda chitaru, iye omwambu, wamala wecha iye omubuya ni wanale. Bona nga nekhukendela mubutaru Efwe nga bamasaba orio Wele sekhuyingilila ta, khakaba khabumbi uwe musitulukwi wananyanga ebukabilo uwabumba omwana mumasaba wakhura ebulafu. Orio. Wele khabumbi wakhurerire ano khu program lumasaba. Orio kukhu. Ari luno bubakha sina sha luno? Seli bubakha ta khurusiakho kamakhuwa. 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 Kamakhuwa kendi nenako efwe khubakala. Ngano nekhutsa khuli khulubakala ya obakala bitayi mayi byakenda. Wabakala eh khulubakale baganda bali ku omutimbagano. Omutimbagano. Omumasa khulumole khulubakala. Khulubakala. Okhola ori wabakale. Omutayi niyo waloma ali nambakala akala walia bibisi kwakeresha okwandula. Nakhubolelakho eh, wambola hanyuma neno nasirio khuli khubakala nga nekhola khuri khakhwibakala mm. khuli khulubakala mm. omutimbagano khulukhuyanikha eh, khweyanikhile ekhukhwibakala mm-hmm. wabone ta webakala esi bandu bosi mm. bakhubona bamanya nga nekhukenda mm-hmm. mayi kimisiro kie bamasaba kili kikhali mitwela ta Kimiakha ekienjile esonjola ne khulekela bandu mbakelekela bamanye kimisilo nisio sina. Kila obona abana ngenywe ali aruna ali, mwakobola mwabukula kiesiganda chilomo chiosi chinganikha chefwe chakela cha babana befwe bokhusala bakanda, babana bakundu ino bali kindu, babana bakundu wasibone ta. Kamakhuwa kako kecha kakhwonaka Wamala nga khwatibisile chilomo chino, lwanyuma bisoni bimiila biyaya bichokhe binamunda. Nga ne basaali boli bepa ebulafu bala bareeba bali, Ehe, musila abawaye waba khulubaka lwo mala bakhabibone kuyaya? Bakhabibone? Bakhola bario bimiyu manya manya sikana sitwela, bimiyu sibi sikana sitwela biawele namwe sitondo mala berebe beme berebe bali, Hei, oche khubele khuriena? Mwasibone ta mm. Babandu befwe bacha wa kila obona mayi kimono mbube iwewe niye namono omwene we chimono mm. Okhoya bindu bino obiyangasie okhoya bindu bino biyambile elala mm. Omanye oli kimisiro kie bamasaba kikenda kiriena lukana babandi babachile ebulafu iyi sebamanya bali kiliyo ta mala batibisianga lulimi mm. Ne nolola Omukanda ahamba lulwewe wakhila ta, omunyankole wahamba lulwewe wakhila ta. Oli niye olola omusungu ne kikiewe, nokhamanyile bari oli ino ne becha ne bakhubehabeha, bali ne kimisilo kiabwe ese okendileyo mayi nabamanyi. Olucha omuchaina, omujapan, omurussia, bosi bahamba kikiabwe baminile elala nono nibo sobakambusianga ta. Sisikila bakhusomia Olukanikha bakhutsa bari wakanikha lulimi lububi. Nono ewewe Lwabwe. nokanikha lufwoti fwoti bari bari ali khuwonaka. Bari wona. Ne lukhali luwona newe sokanikha lwasi. Niyo mangitwe nebola muno mangitwe khaloma khalila. Khalila khali fwoti fwoti English basungu basomaka English. Mangitwe khalila. Mangitwe enyoni eyo emanyile kamakhuwa mala ewabwe eli. Ewabwe eli. Nacha nola andu bali Pontypridd mu South Wales mala nanyola mangitwe ali mala bosi bakirumikhanga mumisilo kiabwe. Efwe mangitwe eno napila lubeka lukhasi orura wola mwangako Moabu. Okhola orio kumutikhinyi ta. Bali niyo ocha lundi wapa lundi. khataru inyukha yolukendo inyukha yo mayi ekhubolela nono basungu nga nenekha mumayini umwo musirombo omwo bali balimanga asi mala birombo bino becha babikala kumwakha 84 nekhasi nono byayikila bye burambusi nachasya nareba nechiminyoni chino mangito chino chikholanga ano sina balekha khwikhasi kana khubole bali basiya bakhalekho anyuma ne bali masya sebali nende buwanga ta chisoso chabwe chesisuku chino sechiramba ta bali nono kukuya kuno ne kuibusha kwananekha kukana khuwamba kumulilo kukuya bali methane kuibusha nono khayune khano khamanya khuwunyira nobona buli mundu ekhanekha khaiwe buli mundu ekhanekha khaiwe khuibeka basi nekhamubutakakho khali akhola khari kharirura lotelo ne batima batima barono bonasi kama omini ale namwe khali nakho ta abawaile nakhakambira bonakho enyuni yino eneno muba beramba ne basungu bosi yaraya barambire nono nibo bachibikha efweno kyayukha ne kiteno kili mwisina lya Yesu yosya kili shetani yosya ma ebindu byo khabifukililanga ta nono bakhubola bali enyungu bali yo shetani yosya enyungu shetani nono enyungu lulwelo shetani enyisha kametsi enyungu emisha enyisha kametsi ta nese wosya fridge sino khosya fridge uli nayo eli shetani nono bakana bamaleyo bibyefwe kama khuwa kanono ketsele mwinywe mumusomile mwamanya lu 44 mala mwecha mwakara bibyefwe byayera busomi ne kamapesi bumalangawo kamakhuwa kefwe ke byebitayi kasimanja manja kekiminyongo busomi ne kamapesi nono busomi bulayi namwe bubi busomi bulayi noburambisye bulayi ata sesimayi nabirayo nabirayo mangi kilobona nono nembirayo efwe khalekho okenda kumutikhinyi busa mangi twakhali good morning basungu basomanga English good morning 40 English basungu basomanga English basibone ta ndio khucha khucha khusoma khweka kholakho ne khwomela khumakhuwa kefwe efwe bakuka befwe sebacha basoma byomusungu nefwe bekhwamanya kamakhuwa kamakali necha nakhubolelakho namwe khanase nakhubolela nekhebi nebilile abakhanile mulundi obonanga mungo mayi ewochoyele mungo mulimo chingokho nebibindi nobonanga nebibyayo nekhufura chingokho obona busa likamai namwe kisili namwe ekhosi yechile yasotile kala busa nobona khayune khungaki khabolela chingokho asi khalila mala chino chamanya chili umusiku yosi umusiku yosi niyo nani musaro wembabula ali umusigu winyukilanga nakukumalawo wachibone umusigu nono enyuni yekhungaki iyo chingokho chino sechikilipanga tawe sichiya sindu mala sochinyolakho chekhale nayo achikanikha tawe nebona khali khungaki khatiti khali khali khachibola khali kamakhuwa kola niyo mutayi walumali linani lililwanyi linani bona lyo likamai namwe ekhosi namwe ekisili linani niyo lisolo sina muluzungu kane khubolele linani niye subulya bali gorilla lisilikhe niye subona bali chimpanzee nono ikhima ekhima yeyo ekhima oluganda efwe yaba bali ikhobe ikhobe niye monkey monkey it is no more small monkey nono chindu chino chifanana nafu yani bisolo bino wera bibumba nolumumali chisolo chili muno chifanana nawe akhabenzo fuibe mali wabona ta olulekhobe iyo bakhale yabakukhu nekhuchoa chikhobe chakhila ta obona anyolile omwana omumali ali lulwana lwamali mumoni ngekhobolo nono khakhana khano akhakhoma neli lero ewe babechokhulu ekhoma ndiye nomuchi ta okhumulekela uli ikhobe yamalia mara okhomubola oli mayi womumali mara khubindu bino bibili akhwamanya ali somumali newamanyila ali ikhobe ekhobe esolo yeye basi wabona ta aba wamulekele wabona ta nono enywe lero nemwayukhangana bano babayusyangana ibibala ma omutayi alolela khukhayuni akhakho nekhalikho khabolela chingokho nono chingokho nebona chitima nomutayi naye alolelelanga busiku nebukana khukwango nalolelela biyuni alolelela bindu bikholekha niyo omutayi wekhala wemba ali mukhole muriena ali mwirekere ali kamakhuwa kana khukwelwanyi embalie ali basoreli imwe khabanga linani lilwanyi Basoreri mukhabanga linani lili lwanyi, bachuma mukhabanga linani lili lwanyi, bachuma mukhabanga linani lili lwanyi. Nono nenoma bachuma mayi wewe somanya tawe. Bachuma ne bali omutayi achanga mubikhebo nga kumwaka kuno norura kumwaka kwesisungu okwo kukwenywe kwe bakhasi nono abe basengenge wewe bakhulekela bali mayi babana benga oli bataru bali owakhama bitaru bali bibwili binga bitaru nosala babana bataru omusecha wo sakhuwonanga mungo tawe nono niyarura akharera bakhasi bandi akhanyola bali wakhuwambilekho sindu sifana sili sakhuwonanga mungo wewe bali nono wakhama bibwili bitaru bibwili bitaru kamasala kataru okho yubi waisinya ari wamanya wamanya sinanu sibi sinanu silayi wabona ta nesikhola khato nono abana bataru bano owonanga omukhasi orye owona orye omukhasi akendela abana bataru omukhasi omuwonangila khumwana mulala wamala waloma oli kukhuwe osala mawe kana amuchoyisa echa akobole namweta kukhuwe mawo usala papa amuchoyisa ne bana bataru bakalisi kanyalakhanga nono omukelema ino nelibalise mwafukilisyane tawe omulekhangile enzu yewe wabona ta omukelema bali niyo omwana akana khwingira bali niyo omwana akana khukhwalikha omwana bali wayirire sopanga omukelema wowo tawe nenono omukelema efwefwe mumasaba khamba bulelwa esirero omumasaba sapanga omukelema ta baloma bali bakhwakhwasya wabona ta nono mbukula kukubunga kuli kuri nafunya busa na khupa khumukongo khune kurundukho wengaki ali wamumalako yaye khana ta ayo khubulile lukano ona khamuna khekomba mukhawa nangwe khamukana nono bali baesyana khaloma oli balilwana ta baesyana efo mumasaba ali baesyana mwesyana bindu baesyana mwesana ingani kha kamalwa byakhulya yango nono kikhala khana khandu khano khakana mukhawa nangwe basi bacha banywa nono banywa bamala bali bakobola ate kamalusi kano kakhusumbuwanga bakhasi befwe bano nono khuchisirira khubapira bapirera banokele bukhu okwo kuliye nono kyamelile kachile murwe kili kuliye khocha khupe nono kuno kuolenga kupa omukhasi uli kumwira kwapa kwapa kwamufudyaka ne khano khakesile mwatayi mwatayi muri khawambile likutu omanyile likutu liyafuya nono nesimba khalio khapa khali papa khali omukhasi kane khwire mushiro ndekelesya sewamanya ta khapa okwo kuwulile tawe nokwapa omukhasi kwecha khulya omukhasi mukhawonanga wachima wetsa warina nono ewewe omusani yose ne mubolane mwalo mulindikho enje wewe aba sewarinde ta wachile bulayi khucha khukenda ne bali warura busa warura busa aba warinile khurina sele khuwarina khuwarina sindu isi khurina nono werukhile busa wachile ari wanangwe omukhasi wanangwe warina wacha nono khacha nakhetsa khali wanangwe khali khucha khubone mulamwa khali khucha khumukobola basi bama khukenda bacha nono bali khungira bakenda nekhamubola khane wolayi khali bakhakhuwende bokhekhala loba khali uche khali khuche khwikhale khulwalo lwesirala omanyile ulwalo lwesirala khali wamala musiro khali ukame embusi yabwe esikenda ingene epanga chimbusi chitaru chimbeme khali ulyengene khandi bamanya bali khana khwaruma khali wonangwe waruma bulayi busa basi nga nebola bali niyo babaye kimitebo mwabene muli chindebe kimitebo kyaro kyacha kyarina marebo masala ni kyarina kwacha kyekhala khulwalo lwesirala abandu bano babiri nenywinywe eneno ebumasala ndi mwaba mwekhala khulwalo oli niyo musiro nangwe nga nebakubule nako kwalya imbusi kwalya embusi isikenge busa epanga chimeme chitaru busya mala bakulole muno kukwene kulile kuyaya neona khamuna khayukha khali khali nywe semba bulile omukhana oyo kukundu khamwire khali semba senje ndinde omukhana wenywe wabona ta chingano chefwe nga nekhubola khuriyo chalekelanga babana befwe bama batiti ese nga nengane khandi sikila kukhu nekuka nekhufura bakukhu babandekelanga mala bindu bino nga nebangelekela baryo nenola aronali obibona byecha byakholekha nololelelole waruma Nesino kukhu sambolela, nekukano sambolela, wabona ta? Niyo wawulila nakhakambila ako nakho kwenjofu. Enjofu injoli, bukana balanga nga bali injoli, bali ako nakho kwenjoli. Nono enjofu yino neliba lisecha mala yolile khuwona, khwekana ekhasi, khana basungu bali mumasi namwe shina nono abwene awo elarukhanga, elarukhanga. Niyo mumasaba walolelela waloma ali yenjoli, enjofu yeye injoli, yakule tsinzoli, yakule tsinzoli. Kamala luseli uli kamala tsinzoli, tsinzoli nicho. Nono kamakhuwa kano mayi nga nembola abe ndikho embola kamene nga nekaba khayonile khwinani nende lisilikhe. Linani efwefwe khwakanikhanga nako mala ewefwe kabayo mulukulu muno, wabone ta? Mumasaba kabayo kakhatiba busa khana lina khana basungu bakera namwe sina mala bekhukanikha nako. Mala linani nilyo limanyile omundu, mala mwayilisyana bulayi, nilyo lili nebusale, wabona ta? Lili nebusale bulayi bubwene busa, mala mwakanikha wabona bali bali khusikusi, bali khusikusi ona bwaka sikusi kusikusi ona bwaka anina seli lukongo tawe, seli lukingi tawe, yani mwabene muli gentle hill, a gentle hill like this one undulating here in Buganda. Nono siene shokhulanga sisikusi itsa yanina amala yatsa yakwala seli lukongo luli ukhinga ebweni tawe. Ngali sili sindu nga situti syanina neseli lukongo namwe lwaba lukingi lulyena tawe, lulwene olwo efwe khulanganga khuli khusikusi, wabone ta? Nono khungaka okho sikusi nikho khukhola oli khukhwibakala khuri asi kamanani kasima khubwene okho.